Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye İstakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Yañıdan tiklenüv timsali, Süren memorial komplekste tezden caminiñ ve kilseniñ kubbeleri körünecek. Unikal tehnologiyalar, avtomatizatsiya ve çirkef suvlar temizleviniñ bir qaç basamağı, Saq şeerinde temizlev inşaatlarınıñ qurucılığı devam ete. Ferma hocalıqlarınıñ inkişafına ayırılğan millionlar, agrariyler grant paralarını nege masraf eteler ve devlet yardımını nasıl elde etmeli? Yarımadağa koronavirusqa qarşı vaktsinanıñ aman-aman dört yarım biñ dozası keldi. Bu aqta cumhuriyetniñ Sağlıq saqlav vezirligi haber etti. Şimdi olarnı poliklinikalar arasında paylaştıralar. Birinci nevbette aşılamalar tibbiy hadimlerge yapılacaq. Bu seneniñ soñunace 60% Qırım sakinleri aşılamalar etmek planlaştırıla. 2021 seneniñ mayıs ayınace yetiştirmek, Süren köyündeki memorial kompleksni vaqtında açmağa söz bereler. Episi işler parallel şekilde alıp barıla. Cami, müzey, kilse, eykel ekspozitsiyası, Qırım halqlarınıñ ğayrıdan tiklenüvi adlı stella, memorial vagon, kamere ve şadırvan. Böyle qısımlardan ibaret kompleks yaqın eki gektar yerni alacaq. Bu aqta Naciye İsayevanıñ levhası. Adamlar bu yerden çıqalar ve bu ğayrından tiklenüv zonası ola, belâ ise o tarafta qala. Süreyn memorial kompleksi müzeyinden çıqış, deşetli hatırlavlar ve ağır sınavlar anda qalacaq, ögge ise tek parlaq kelecek, barışıq ve sevgi. Leyhanı işlep çıqarıcılar böyle kontseptsiyanı seçtiler, mında parkka, camige ve kilsege dülber manzara açılacaq. Kult obyektler endi közge körünip başlandı, tezden olarnıñ tepesinde altın qubbeler tiklenilecek, etraftaki territoriya ise taşnen töşelecek. Qurucı Ruslan Gemici aytqanına köre, iş toqtamay, olduqça tez alıp barıla. Cami ve kilseniñ içki bezetilüvinen beraberlikte suv borularını çekeler ve kiçik mimariy şekillerni yerleştireler. Küçümiz yeterli, malzemeler vaqtında ketirile, iç bir mesele olmay, künde 25-35 adam çalışa. Tıştan müzey yarılğan qayanı añdıra, inşaatnıñ içi ise demiryol vagonı şeklinde. İç bir vaqıt unutılmaycaq ağırtı, acı közyaşlar, viraneler. Bu açıq avada büyük müzey olacaq. Ziyaretçiler sanki er bir taraftan bala ağlavını, adamlarnıñ iñrev davuşlarını işitecekler. Memorial kompleks eki gektar yerde yerleşe, o vaqıt bu yerde Süren dep adlana edi. Tamam bu stantsiyadan biñlerce qırımtatarlar sürgün etilgen edi, mında Yalta ve Aqyar taraflardan adamlar ketirildi. Aynı böyle müsibetlerge çeçen, inguş ve diger memlet vekilleri oğradılar. Hatıra olaraq memorial kompleks yerinde altı qara stela tiklenildi. Bu yerde em de yarım metrlik ariflernen Süren sözü yazılı. Kerçek aytsam, vaziyet quvandıra. İyül ayında tış hızmetçinen añlaşma tizilgen edi. O, qoyulğan vazifege mesüliyetliknen yanaştı. Saba saarde qapı qaqıla, şeylerni toplamaq içün sayılı daqqalar berile. Bir ande millet er şeyni coydı, er bir installâtsiya bizni 1944 seneniñ mayıs ayına daldıra. Bunıñ tekrarlanmasına yol bermek mümkün degil, onıñ içün memorial kompleks quruluvı Qırım sakinleri içün müim vaqiadır. Bu iş akimiyetniñ nezaretinde tutula. Şimdi qurucılıq boyunca işler faal şekilde alıp barıla. Biz bunı kördik. Tışqı işler becerildi. İçki işlerniñ kimerlerini yañından yapmaq kerek ola, atta zarar köremiz. Amma tış hızmetçi obyektniñ müimligini añlay ve episi qaydlarnı doğurta. Obyektte alıp barılğan işler yılnıñ soñunace yekünlenmek kerek, amma tış hızmetçi endi mayıs 18 künü memorial kompleksini açmağa planlaştıra. Naciye İsayeva, Vitaliy Golubev, Millet içün, Bağçasaray. Saqta temizlev inşaatlar quruluvı devam ete, yañı stantsiyanıñ küçü bir sutkada 25 biñ kubometr. Miqyaslı leyha amelge keçirilüvine aman-aman bir yarım milliard ruble ayırıldı. Bu aqta tafsilâtlarnı Güzel Mambetova bile. Saqta kanalizatsion temizlev inşaatlarını unikal tehnologiya boyunca quralar. Bu iş yarımadada ilk sefer keçirile. Rezervuarlarnıñ kompakt sisteması meydanlıqnı iqtisat ete. Qoqu meselesi de çezildi. Böyle temizlev inşaatlarda er şey avtomat şekilde yapıla. Yañı stantsiya bir sutkada 25 biñ kubometr qalımtılarnı işleycek. Bundan ğayrı çirkef suvlar temizlenilüvi kölemini idare etmege imkân peyda olacaq. Qurucılıq eski yerde alıp barıla, eki nevbetten birincisi endi yükünlene. Bu yerde çirkef suvlarnıñ başta mehanik temizlenilüvi olacaq, soñ biologik. Şimdi biz siznen aerotenkte bulunamız. Bu inşaatnıñ unikalligi şunda ki, bu birleştirilgen inşaatlar. Bu yerde qoqu yoq etilüvi içün gaz temizlenüv sisteması bar. Temizlev inşaatlarını tap 2016-ncı sene tiklep başladılar, amma birinci tış hızmetçi qoyulğan vazifeni becerip olamadı. 2019-ncı sene qurucılıqnen başqa teşkilât oğraşıp başladı. Qurucılar üç rezervuar tiklediler, umumen olarnıñ sayısı beş dane olacaq. Territoriyanı endi abadanlaştırıp başladılar. Binada işler alıp barıla, tehnologik boru yollarını yekünleymiz. Birinci kere 5000 kubometrni işlemege niyetleneler, soñ ekinci beş kubometrni ve soñunace. Federal maqsatlı programma çerçivesinde miqyaslı işke aman-aman bir yarım milliard ruble ayırıldı. Temizlev inşaatlar kompleksini 2021 seneniñ soñunace qurıp bitirmege planlaştıralar. Güzel Mambetova ve Alim Seydaliyev, Millet içün, Saq şeeri. Sudaqlı yedi aile 20 yıldan berli öz topraq damartalarını resmiyleştirip olamaylar. Böyle çezilmez vaziyetniñ sebepleri ukrain samozahvatlarınen bağlı. O devirde yerli sakinler topraqnı resmiyleştirmek içün memuriyetke defalarca muracaat etken ediler. Amma olarğa tek menfiy cevaplar berildi. Vaziyetni mühbirlerimiz ögrenmege tırıştılar. Zera Mecitova Sudaqta yaşay. Ev qurmaq içün topraq damarta ayırmaq ricasınen memuriyetke çoq kere muracaat etti. Amma cevaplar boş oldı. 2000-nci senelerniñ başında o, digerler kibi, qorantasınen beraber samozahvat aktsiyalarında iştirak etti. Ömür arqadaşınen ev qurdılar ve bahtlı yaşayış başlandı. 2003-nci seneniñ başında belli oldı ki, bu yerler, evler qurulğanına baqmadan, kirağa berilgen. Şeer şurası yerli iş adamına 24 sotka topraq ayırğan. Bu yerde tamır atıp başlağan yedi qorantanıñ fikirlerini bir kimse nazarğa almadı. Biz qurğan evlerge baqmadan topraq oña berildi. Kabinetlerde oturğan hadimler vesiqalarnı imzaladılar, olarğa köre bu yerde ösümlikler öse. Asılında ise bizge endi qanunsız qurucılıq içün para cezası tayinlengen edi. Biz paralarnı şeer memuriyetine töledik. Yerli sakinler aytqanlarına köre, o vaqıttan berli cenk kete. Şikâyetler, mahkemeler ve çeşit idarelerge bitmez-tükünmez muracaatlar. Biz muracaat etmegen yer qalmadı. Yaqın 10 kere mahkemede davalaştıq. Endi bir qaç yıldan berli bu meseleni Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek nezaret ete. O, Sudaq memuriyetinen beraber bu mesele çezilüviniñ uquqiy yollarını araştıra. Nezaret etken idareniñ vekilleri ögünde biz davasız, qanun bozuvları olmağan yolnı tapmağa tırıştıq. Bu eñ müimi ve biz işimizni bundan başlaycamız. Bu, özbaşımça qurucılıqnı qanunlaştırmaq boyunca masraflarnı eksiltmek içün ve topraq damartalarğa saiplik aqqını elde etmek içün. Bu, yuridik şahıstan fizik şahısqa uquq keçirilüvi. Bundan soñ kadastr belgilegen fiyat tayinlenecek. Bundan soñ topraq damartalarınıñ sıñırları ve qullanıluv çeşitlerini deñiştirecekler. Bugünki künde yañı basamaqlarnı keçtik. Biz olarğa esaslanıp, grajdanlarnen beraber ögge adımlaycamız. Olar real. Ceryan tez olmaz, elbet, amma men bilesem, biz, şeerimizniñ sakinlerinen ve memuriyetimizniñ yardımınen bu meseleni çezmege tırışacamız. Sudaq memuriyetinde aytalar ki, bu işke yarım yıldan az vaqıt kerek. Lenuza Borseitova, Sevilâ Memetova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün, Sudaq. Yuvulğan soqaq, çuqurlar ve tolu şekilde yolsuzlıq Aqmescit soqaqlarından biriniñ alı böyledir. Bu yönelişte olğan tıqınıqlar yaramay yollarnıñ neticesi. Bu meseleni Sabina Diniyeva ögrendi. Aqmescitniñ Uzlovaya soqağında suvda batmaq mümkün. Adamlar endi 5 yıldan ziyade normal yol körmeyler. Böyle manialarnı atta 10 yıllıq tecribesi olğan aydavcılarğa yeñmek qıyın. Надеемся на лучшее. Yahşı olur dep ümüt etemiz. Belki televizorda kösterseñiz, tertipke qoyarlar. Er yerde yaptılar, bu yerge ise iç yetip kelamaylar. Yerli sakinler aytqanlarına köre, yolnı yük arabaları bozalar. Olar promzonadan çıqıp, bu yerden keçeler. Şevket Fitayev ayta ki, yıl-yıldan işke barıp yetmek ağırlaşa. Слово «ходить» это трудно сказано. Yürmek sözü kelişmey, çünki böyle bozuq yollarda qanatlar kerek, çünki mında yürmekniñ çaresi yoq. Çamurlı yollardan işke barıp yetmek bu meseleniñ yarısıdır. Mında arabada yetip kelmek bile qıyın. Yağmurlar yağğan vaqıt yol yuvula. Aydavcılar bu çuqurlarnı aylanıp keçmege tırışalar. Neticede tıqınıqlar peyda oldı. Дороги отличные. Yollar acayip, şaşarsıñ. Hususan bu soqaq, tamir etmege rica etemiz. Söz bereler, amma alâ daa iç bir netice yoq. Aqmescit şeer memuriyetiniñ planlarında Uzlovaya soqağını ve Pişevoy adlı aralıqnı tamir etmek, boyalar 2022, 23 seneler becerilecek işlerniñ planına kirsetildi. Sabina Deniyeva, Seit Velilâyev, Millet içün. Cumhuriyetniñ köy hocalığı fermacılarğa qol tutuv ve köy kooperatsiyası inkişaf ettirilüvi boyunca regional leyha çerçivesinde 260 million ruble ayırdı. Devlet destegi Qırım fermacılarına nasıl yardım etkeni aqqında Daud Çahalov tarif ete. Bağçasaray rayonında ferma hocalığınen oğraşqan fikirdeşlerinen beraber kooperativ yaratılğan edi. 2015 sene grant almaq içün ariza yazıldı. Neticede bu paralar elde etildi. Olarğa fermacılar yañı zemaneviy teplitsalar qurdılar. Endi olarnıñ içinde yeşillik ve sebzevat saçalar. Slava Bogu, vse kak bı. Allağa şükür, er şey yahşı keçti. Yavaş-yavaş çalışamız. Mına bizde böyle rukola öse, esasen onen oğraşamız. 2015 seneden 2019 senegece 433 ferma hocalığı devlet destegini elde ettiler. Umumen bu bir milliardtan ziyade ruble oldı. 2020 sene kiçik ferma hocalıqlarınıñ inkişafına 268 million ruble ayırılğan edi. Keçken sene ösümlik asravcılarğa ilk sefer böyle imkân peyda oldı. Olar endi Aileviy ferma inkişaf ettirilüv leyhası amelge keçirilüvine vesiqalarnı tapşıra bileler. Благодаря этим грантам. Devlet ayırğan grantlar Qırımda köy medeniyeti beş yıl içinde ne qadar köterilgenini köstere. Evel nasıl edi ve şimdi nasıl. Bu bütünley başqa müesseseler, yañı büyük işhaneler peyda ola, olar öseler ve inkişaf etmege isteyler. Qırım Cumhuriyeti köy hocalığı veziriniñ muavini Margarita Ekimova tarif etkenine köre, fermacılarğa qoltuluv devam etecek. Основным документом. Mecburiy şart, fermacı Rusiye Federatsiyasınıñ grajdanı olmaq kerek, o Qırım Cumhuriyetiniñ köy yerinde propiska olunmalı ve öz köy hocalığınen oğraşmalı. Bundan ğayrı, biznes-plan taqdim etilmek kerek, anda beş yılğa ayrı yöneliş boyunca faaliyet planı tizile. Eger fermacılarğa biznes-plan tizilüvine yardım kerek olsa, vezirlik konsalting firmalarğa muracaat etmege tevsiye ete, olar vesiqalar resmiyleştirilüvinde yardım eterler. Qırım fermacıları köy hocalığı leyhalarını inkişaf ettirmek içün ariza yazmaq ve kerekleri vesiqalarnı tapşırmaq kerekler. Bundan soñ konkurs keçirile. Devlet destegi ferma mahsulatınıñ keyfiyetini yükseltmege ve istisalcılıqnı arttırmağa imkân berer. Daud Çahalov, Arsen Fukala, Bağçasaray rayonı, Millet içün. Közetüv sisteması ve konditsionerler ile Keriçte yañı cemaat naqliyatı peyda oldı. Orta klass avtobusları gaz motor yaqarlıqnen çalışa. Endi qaraman şeerniñ soqaqlarına 50 avtobus çıqtı. Orta klass avtobus, onıñ uzunlığı sekiz metrden ziyade degil. Evelki modeller 22 adamnı taşıy bile ediler, bular endi 75 adamnı sığdıracaq. Yağmurlar, qoyu tuman ve şiddetli yel, Qırımğa qış keldi. Paytaht sakinleri suvuqlarğa azırlarmı, yoqmı? Bu aqta Sultaniye Bakkalnıñ levhası. Qırım avası deñişici. Daa bir-eki kün evelsi olğan baar avası bugün qışqa çevirdi. Suvuq ve yelden qorçalanmaqnıñ çeşit çareleri bar, yavluqlar, çoraplar ve atta baş kiyimleri. Bu, usta Yelena Löhinanıñ ellerinen yaratılğan şeyler. Posmotrite, vot platok ya svязала kakoy. Mına baqıñız, nasıl şal ördim. Bu bir yapma kibi, bularnı episini men özüm örem, parmaqlarım ağırta tap. Usta sırf malzemelerni qullana, olar eçki yününden yasala. Ayta ki, bu yengil iş degil. Men başta yünni tarayım, soñra işleyim, soñ onı yuvmaq kerek ve tek bundan soñ örmek mümkün. Şal örmek içün üç afta kerek, baş yavluğını ise bir yarım aftada örerim, çorap bir künde örüle. Peştahtalarda puf şeylerden ğayrı, teri ve yünden yasalğanlar bar. Satıcılar aytqanlarına köre, el yapma şeylerniñ çeşitligi pek keniş. Qoy, eçki ve köpek yünü, yelekler, yorğanlar, çoraplar, qolçaqlar, ev içinde ve azbarda kiyilgen papuçlar, köpek yününden quşaqlar, suvuqlar kelgen soñ eñ kereklileri bulardır, ve qoy, kirpi terileri. Qışta insan vucudı immuniteti zayıflaşa. Bunıñ çeşit sebepleri ola bile. Olardan biri üşümek ve suvuqlanuvnen bağlı. Mütehassıslar aytqanlarına köre, yuqma ve suvuqlanuv hastalıqlar peyda oluvı, em de hronik hastalıqlarnıñ qozğaması sıq alda ava deñişmelerine bağlı. Onıñ içün urbalarnı doğru seçmek pek müimdir. Urba oñaytlı olmalı, sintetika degil, mıtlaqa sırf malzemeler. Bu atta pek mot olmasa bile, sıcaqnı çoq vaqıt saqlamaq ve üşümemek mümkün. Ayaqqap da oñaytlı olmalı. O, ölçüge kelişmek kerek, eger kelişmese, ayaqlar üşüy. Dilâra Akimova aytqanına köre, baş kiyimlerni mıtlaqa kiymek kerek. Bundan ğayrı şarf ve qolçıqlarnı unutmañız, em de sağlam yaşayış tarzını riayet etmeli. Doğru aş aşamaq, sportnen oğraşmaq, çoqça vitaminler aşamaq, em de stresslerden qaçmaq. Sabina Deniyeva, Sultaniye Bakal, Maksim Golubev, Millet içün. Daimiy mevzular, keçken asırnıñ ağır tabiatları, Qırımtatar muzıkalı drama teatrinde Tartüf spektakliniñ premyerası keçe. Dünya dramaturgiyasınıñ eñ belli pyesalarından birini bizim televizion gruppamız da seyir etti. Bizim mühbirimiz Lenuza Bürseitova o yerde ve biznen canlı bağda. Lenuza, öz teessuratlarınen biznen paylaş. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Biz şimdi Qırımtatar akademik muzıkalı drama teatrinde bulunamız. Seyircilerge böyle parlaq, meraqlı spektakl tasvir etile. Klassitsizm qaideleri boyunca ahlâqiy komediya bir kimseni pervasız qaldırmadı ve bu aqta bizge tafsilâtlıca teatrniñ müdiri Zarema hanum Bilâlova tarif etecek. Zarema hanum, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Böyle epidemiologik vaziyet kirsetilgen sıñırlanuvlar teatrniñ icadına nasıl tesvir etti? İç te tesvir etti, etmedi dep aytıp olamayım, çünki çoqusı probalar, repetitsiyalar onlayn baştan keçtiler, çitkalar mına baarde 2020 senesinde baarinde, aprel, may aylarında, mart, aprel, may aylarında biz evde oturmağa mecbur edik. Şunıñ içün o zaman onlayn çitkalar keçken edi bu pyesanıñ, em qırımtatar tilinde, em rus tilinde. Soñ Nasıl yamanlıq mına bu vaqia keçti desem, premyeramız sozuldı, biraz sozuldı, çünki seyircilerge bu spektaklni kösterip olamadıq. Şunıñ içün o zaman Aqmescitte yasaq edi köstermege premyeranı, spektaklni. Şunıñ içün biz Aqyar şeerinde, Sevastopolde kösterdik birinci premyeranı rus tilinde. Ve şimdi, bugün, bizim seyircilerimiz kene de rus tilinde körecekler spektaklni, amma kelecek vaqıtte qırımtatar tilinde de mıtlaq kösterecemiz. Neçün başta rus tilinde? Çünki çoqusı insanlar qorqalar böyle teatrlarğa, kinoteatrlarğa barmağa. Şunıñ içün rus tilde laf etken insanlar da körsinler dep, rus tilinde başta körsetecemiz, soñ qırımtatar tilinde. Amma em rus tilinde, em qırımtatar tilinde bu aynı bir meraqlı spektakl, çünki Nasıl deyim, olar bir-birine oşamaylar. Şunıñ içün seyircilerge em rus tilinde, em qırımtatar tilinde körmege meraqlı olacaq, dep belleyim. Çoq sağ oluñız, Zarema hanum. Teatrniñ icatında muvafaqiyetler tileymiz. Çoq sağ oluñız. Bu noqtada mende episi malümat. Studiya, sizge söz. Sağ ol, Lenuza, biz ise devam etemiz. Raatlıq künleri Millet telekanalında Qırımnıñ esas malümat programması cumaertesi ve bazar künleri saat on yedi buçuqta Ayşe Şulakova Neticeler ile adlı programmamıznı qaçırmañız. Zenginler de bergiler töleyler, uzaqtan çalışuv qanuniyleştirildi, sarğoşlar içün vıtrezviteller, yüksek tehnologik tibbiy yardımnı almaq qolayca oldı. Şimdi tıbbiy yardım almaq içün federal merkezlerge mustaqil şekilde muracaat etmek mümkün. Yañı qanunlar boyunca yaşayış, 2021 senesi Qırım sakinlerine ne yapmaq mümkün ve neler yasaq etile. Pandemiya Qırım otelleriniñ tarafını aldı. Мы впервые за. Biz otel çalışqandan berli orta derecede 90% tolulıqnı kördik. Mecburiy demir perde yılbaş tatilleri devamında Magnit kibi 240 biñge yaqın turistni celp etti. Repatriantlar içün mesken nevbeti ne vaqıt yoq etilecek? Пять-семь let, я считаю. Beş, yedi yıl, bu realistik raqam. Biz bu sualni qapatmaq kerekmiz. Devlet milletlerara komitetiniñ neticeleri ve bu senege qoyulğan planlar aqta Qırım Cumhuriyeti milletlerara munasebetler işleri boyunca devlet komitetiniñ reisi Albert Kangiyev tarif ete, Millet telekanalına berilgen eksklüziv intervyü. Elâlaş tez ve keyfiyetli. Главное условие для. Biznen çalışmaq içün esas şart, Qırım Müftiliginden alınğan elâl sertifikat. Elâl mahsulatnı satın alğanda nege diqqat ayırmalı? Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.